Biyag ti tao. Apay ay akas la napatpatagkan ka dagiti barkadam. Ngamda kami iti anak mo, Mark. Anya ka di mananda kita nga ibagbagang bakit. Napanak lang mat iti ayan nakasinsin ko. Tanagawis da. Anya tinagdumaan ti makan ijay kan ditoy? Tanakipangan ka pa'y ijay? Ay na, bakit? Saan kumamat akas ta, ah? Birthday ti kasinsin ko. Nagsasabatan mi matlaang dayjay nga kakasinsin. Saan kan nga inayaban? Gaputasan ka mat amakipangan, nukas jay nga ayaban ta ka. Sa bali pa yan ti mapanunod da. Apay ang nagrigat ka nga maayaban, no pandangan. Oho, nagadukat arason mon. Ah. Ti ko namkit di, saan kami anapatag iti anak ta? Saan man atilay bagbagang bakit? Maturog talangan. Tado pa'y ti trabaho iti garden inton bigat. Kasta, dayta ti paglaingan. Dayta maturog no ammom nga agong ungeta. Ket, anyang aruti kayat mong aramidak ngay. Awan! Papanam. Agawid kami ijay ayan dananang. Rabrabiin. Apay akas ta ka aya. Awan bibiyang mo, gaputad dinak matla ibibiyang asawam. Anya. Mark, apay nga yakas lawan da bakit mo dita balayaw? Awan da nanang. Nagawid da di probinsya. Apay, ada parikot yu aya? Awan, napandala nagpasyar. Tamaburing da kanon dito eh. Kasta aya. Sige nga ron. Nadamag ko lang ata kasla manungal daw na jak nakita. Kung nakidi no ada parikot yung agasawa. Awan, nanang. Kumusta ba kahit sukunan kayo ka din? Saan? Diyak kayatin di agawid kita. Sikamat. Sige na. Umaya kung di tatayawid kayo. Manungal daw yung ditayan dananang. Aging gaadinak patpat yan. Saan kami nga agawid iti anak na? Anyaya te kayat mo bakit? Saan ka amapan makiin-inom iti uray sa dino? Di bakit man? Sa anak mo't ngagbarbar taklaunay ah. Pangpaikatlay ti bannog ti pampamayak. Ay saan? Nukas ang tumat lang ang tirason mo kanya. O di uray saan kami nga gawawid? Sige man langan bakit? Karik. Sa anak ang mapan, kadagiti di mo kayat apapanak. Nasayaan. Oh, anya nga rod, sukunan kayon. Sige nga Rod, umaykan. Rumuarak bit bakit ah? Inak mga la iti bagas. Tani, naibusin ti bagas tayo. O sige, ngam ne. Ngam di ka manen agbayag ija istora. Wen, bakit? Ala, mapanak nga rodan. Sikamat gayam day ta, paring Mark. Wen pare, umayak man mga la iti bagas. Adda ka nung amin umay abagyo. Narigatan ti maawanan ti maisahang na pare. Sigurado nga awan to ti magatangan no napigsa ti bagyo. Ay, kat mo na. Talaga may atlat tatay nakasagana ti amin, pare. Wan, pare. Nanason, mga lakman iti may sakaban na bagas. Ay nabaraw, awan pa'y jayag deliver. Ay, kasta yan, nana. Wen, naipusanak ngamin iti istak. Iso ang nagpa'y deliverak. Sika ano urayam. Ay, kawan sa. Urayak sa langin. Tani, imayak mo tala dito isturan. Agam asidag nga tan, nana? Wen ko namat jay mawag nga ag-deliver asidag kanon. Sige nga rod, nana. Urayak latan. Ay, no, pag-ururayan pare, umay ka pala dito, ita, makitagay ka basit. Ah? Sige lang, pare. Intom na minsan ton. Umay ka kit din. Saan kamat nga agbartak? Pag-ururayan medyo gatangay makunam. Kas kamat lasab sa bali, pare. Sige man langan, pare. Ay na, nakapasuron. Ayan mo, Mark. Apay asaan ka maawagan? Ay, talaga padpadasan nakday ta, Mark. Ha? Makita na. Ibilin ko ti anak ko kininanang. Tainak surutan ni Mark. Sana bali, tanakaturog mat ni baby. Nanason, mabayag ka di pa sumangpad ya order yo bagas. Ay, wan nga ron baraw. Ay, isuday tan barok. Sige, ingkabangalan iti may sa akaban, ta idiritso nga ikarga ti talukan mo. Wen man nga rod, nana.
Mabitla ang urayong pa'y daytoy bariyam. Soblyak tulatan, tayo nakpaikarga ti bagas. Ay na, talaga nga awan matungtong palday tamar akarina. Nagaramid manan iti pangguraakan ko na. Ay, Ngarot na, pinakod. ay, sige, baraw. Talaga nga awan panagbaliw mo si Kamark. Anay ko, di mo mo't ibaot ti payong kanya ka bakit? Oh, makidam, agat-arak ka. Saan abagas ti gagaram ditoy? No di kat umay aginom iti arak. Inuray ko nga minjela ko ni Nana aso na bagas ta na ibusan da. Kaya sang-sangpet da. Ulpod! Ala, agawid tanta nakababain. At data pa'y mo. Awan tirumbang na ibain ko! Sa anak-anak ka babain, tawan mading aramid ko! Sika tirumbang nga agbain, gapo iti aramid mo! Pag-aayat mo ti umay agis istambay ditoy! Uray amom nga adda anak kan asawam nga agur-uray kan ka! Bakit? Ay, kira pala sang kwaya. Pudno day taimbaga nila kay mo. Inuray mi pa'y asimang pat dagiti lakok abagas. At dayta, nag-deliveran di truck. Makita mo ba? Ay, nanana, saan kayo amakibiyang ditoy? Taapat ti agasawa daytoy. Uray kabagyam ni Mark. Awan karbangan nyo amakibiyang. Nanang, agsina kaming dita anak yo. Na, apa yan? Anyat mapaspasama kan. Basta agsina kamin. Ipanaw kunti anak ko, itamat lang. Ay, mabit madlaang. Ibagayo man kanyak, no anya ti mapaspasamak ka na kayo. Mark, anya ka di ti parikot. Nanang. Oh, makita yun, nanang. Saan ang makasumpat? Gaputaan mo na nga dabasol na. Balasang ko, mabalin ka ding agtugaw kapay. Agkalma ka baset. Sakan to agsao, tapno maawatak ti mapaspasamak ka na kayo. Ay, nananang, no siyak, awanan ipalawag ko. Dayta anak yun, ti kasarita yo. Ha? Ay na, Mark, anak. Apa yun? Awan nanang. Adala basit abanag adimi nagkinawatan. Talagang agsina kamin, tatang. Saan ko na kayo ti makisinublan pa ni Mark? Naumakon. Anya ayat ti parikot yaw. Tunggal anda diyo pag kinawatan, nagawid ka dito'y balay. Maumaak iti asawa din na amo ti prioridad na. Maumaak iti asawa at tila mapanagtamtambay ter aramidan na. Imbes ada kami iti anak na ti kabanding na. Ngam saan mat? No kasi ngawan trabaho na. Dagiti barkada na wano kakasinsin na ti pag-aayat na papapanan. Anya, apay akas tati kinalampay mau. Kanunay mo eday taarason mau. Amumait, alalaki di asawam. Normal lang, day ta kada kami alalaki. Tinapatag, saan na kaya baybayan ti asawam? Saan na kayo abis-bisinain? Kaya no anya pa'y di ta kina irresponsable. Kasta tinapasamak idi kalman, Carmine. Ay, nagalas ti ugali di ipag mo. Sinong basong batan nakit din, katagpalpalawagak laeng. Jacqueline, pagaro pa kastagayam tararamidan ni ipag ko. Huwag, Carmen. Babawi ko na ng pilit ka ni pare Mark ang makitagay. Bayat ti panagururay na iti paggatangan na iti bagas. Ado kami ang nakakita iti inaramid na kin ni Mark. Amok ang nabainan unay ni Mark, gapo iti inaramid ti asawa na. Manipod idi nagawid ang naggapo dito eh. Saanan ang matagtagari di kabsat ko? Anya, Ay sus, dahi tati narigat. Lalaki ni Mark. Ay, impaglakit dia. Tama nagtepal. Kahit di na dangran, di bakat na. Ay no, siyak dahil siya dinanog kong ti asawak. Anya? Unay matlakit din dahil siya nga ipag ko. Barang agsubli matlaang ay na nalabas ngamin di ipag mo, Carmen. Isupay lang tinakita ka kasi ti ugali na. Istrikto launay. Awan delikadesa na. Di na pa'y pulos ibainan mo't ya asawa na.
Wan nga rod ana na ason. Nimot kira ti lumabas di ti balay. Di pa'y tumalyaw ka nakita nakmat itay anak katakder di ti arubayan. Papanam ipag! Di ta balay manang. Nasayaat mo ta nagawid kan. Ape adi mo kadwa ti ka nakak ngay. Imbati kini tatang. Umayak lamang alay ti kawus mi iti anak ko. Sige. Na, mangala iti kawas na. Anya ti kayat na asawan. Di da kumamot panawan, Kira. Pangasim. Basta, manjakon. Nakapangedeng akon. Awan ngamin matakderam akarim. Isong agsinatan. Jak bating kagara ti pan nakaladaw ko ang agawid. Agkid-kid daw ako ni ti pamakawan. Sorry. Awanen, Mark. Naladawan ti amin. Agsinatan. Alaag amin nun akawus mi iti anak ta. Ket saan kami nga agsub-sublipay ditoy. Anya? Awanin. Pinanawan da kung dagiti aginak manang. Nagrabaw arason tinangisinaan nakan ka. Saan nga umdas arason day jay? Awan ka nung amin mataktak darak akarik manang. Ala, ingkay aywan. Tamangan magpaspasugnod lang. Amangan no kayat na tagpayayo kan ka. Adun adaras nga naramid ko dayta. Ang talaga di na kung pagan ano manang. Di na pa yan kaya ti makisarita kanyak no mabalin. Anya? No talaga di na kan kayat. Di mo mabalin nga ipilit ti bagim ah. Awan kamat mo kan kuan na. Ta saan kayo ang nagkalay sa? Nakababayin kan ka, Kira. Kanayon na kung may lablabaan. Wala, taisupay nga aramidam. Nagagat ka talaga. Nagasatagbalin nga asawam. Oray mat si ka Bricks. Nagasat mat ti agbalinto nga asawam. Tanasingpet ka baro. Saan ka akas kadagiti dadduma ditang arte. Bulakbol. Kan nagado ti bisyo da. Sika kat awan bisyo. Oray may sa. Madingamin ti bisyo. Tadadaelan na ti salunat mo, Kira. Apay, awan planom ang mga sawa? Kaya't mo ti agba? Awan mo't mga at kanyak. Siga, no kayat nak. Ala? Dinak man rabakan ni tikas na. Tama nga no mamati ako, Bricks. Saan man? Agpay sa tibag bagak. Kayat na kadi. Ay, uwan na. Angam, si Kangay. Kaya't nakadiman. Wana, Nga oray addan anak ko? sana problema dayta. No kasta nga rod, datan. Ay, katuan Sa di natin nagapuang, Kira. Kanayon ka rumwar. Kwa tatang, napan ko inlabaan tinobyo. Ni Bricks, akaaruba tayo. Anya? Brex? Nagaram ayakan ka ni Brex. Tapay anubyaw makungkunam. Katuan, da kamin tatang. Ay, hanyan. Nabitla nagsina kayo ka ni Mark. Nga madadagos ka sukatnan. Saan kami mat anagkasar, tatang? At damat gayang pagsayaatan ti saan mi apa nagkasar kin ni Mark. Tagsina kami matlagayam. Kahit, anyat plano yu ka ni Brex. Agkasar kay nga roden Kitaan to, no kasano, tatang. Agdanatan ka sa kasawa. Maudi pa iti kasar. Tagurnong akpay, Kira. Pinagbalay ko nga minan te ornong ko iti. Isuday iti balay ko ita. Ay, katun agurnong tapay nga rod. Inak to nga rod alaan ti anak ko iti balay. Kendagi ti gargarot mi. Tadituyan ti pagnaidan mi. Ay na, adumanan tinagorder iti pandisal kan daduma pa tinapay ading ko. Nalayan ka ngamin nga agluto, manang. Ano sam nga imanihar ti bakery, ha? Tani, mangibangon akmanan iti sa bali ang negosyo iti ili, manang.
Anya man na negosyo day tangay. Laundry shop. Mangrugin nga go-operate into no may alawas. No ipalubos ti Apo. Wow! Congrats nga ro dading ko. Talaga nga imbawing mo ni ti agduduma negosyo ti atensyon mo ah. Un manang. Tano pang panunutak lat ti panang isukat ni Kira kanyak. Awan ti nasayat a pagbanagak. Ta sigurado a depresyon ti lakamat. Wana, kasta ti rumbang. Kat sumapul kakit di mutin iti sabali nga asawaam. Dito'y pa'y labalayo ti pagnaadan ti anak ko, ah. Apay ngay. Ay, ko nga min tatang. Saan akayat ni Bricks akadwami ti anak ko iya balay na? Anya! Apay ngay. Ay, no kasta mo ang sinamon. No di na maawat ti anak mau. Ah, sige tatang, agawid akon. Ang mga nusap-sapulan na kun ti asawa. Umay ka. Anay ko, di mo mas masanti takyag ko. Masaksakit anak, Bricks. Anay ko, Tipunam ka di. ko nga. Kadyak nakita ti kinalailo yung agsarsarita iti dayjay nga arman. Anay ko, agimimon kay ti angin. Amin lakit din alalaki akasaritak kat pagimunam. Ultimo ni uncle kong Andring pagimunam. Pagimunam lakit ti amin idan. Di ka rumrumwar ti balay. Agtalinaid ka lang dito sila. Impadlak ni Bricks ti Rita o ti silid ni. Inala na pa'y ti cellphone ko. Titawa. Nagngato ti tawa. Kabailak nga ta ti tumpuak iti kasti ka nga to. Makamuditan. Tumpuak kakitin. Sigurado ang mabayag manen santo agbaaw ti pungtot ni Bricks kanyak. Aday ka. Tumpuak ako. Ay na, nabluntoy sa kamanakaw. Anay ko tatang. Inaya din yung matimangilot. Nagsakit. Ay, awanan pa yung dayjay a Bricks. Unala no nasing pwede dayjay ataw. Idi lang ang damo na singpot tatang. Ngumidag baybayang. Rimwaran ti pudno nga ugali na. Naimon. Pudno nga wan bisyo na. Talon balay laang ti ayan na. Saan abarkadis na. Ngaman nangimon mat gayam. Nasayat mo tayong pasyar mo ti anak takira. Isojak nagpawit iti allowance na. Dako namin nga umay kami agpasyar iti lugar yo. Saan kami nga agsubli dyan, Mark? Ha? Ket papanan nyo nga rodan? Agsubli kami kan ka. Ha? Pakawanan na ko, Mark. Sinina ako ni Bricks. Takanayon nakakabilan. Gapo iti kinalaing ng agimon. Adayo gayam anasing-singpat ka ngam iso. Manipod nagdanata. Di nakpulos kinabil. Ang kasano na ito yan. Agkasara ko niti mabiit. Anya, Dahit ako mati umay miyawis kada kayo. anya. Biyag. Di tao. Mabalin ti umaya nakaw. Anyat masapol yu aya. Umayak man makituro. Awan pagturugak. Ay na. Sumromantik habaw yun ako nak. Kitno at damat balayo. Awan nga road te pagturturugak. Tinakaw dan. Umayak man makiturog hay may. Nagado ti pakariribukak. Nagado ti problemak. Iso ama balin ka di. Saan kayo amainay nayon apakaaboridwak? Ala, agawid kayon. Umayak makiturog. Sa anak nga agariwawa. Agtugawak lang iti sulay. Wano saan agidak lang. Jak bumangbangaon. Jak agkut-kute. Amo kunti istalyo. Kari kayo akari. Ngam diyo mat matungtungpal. Ala, agawid kayo kitin. Mapan kayo iji balay ti kabsat ko.
May mayat ijay, tanalaw-law ti balayda, apag taray-tarayan nyo. Sa anak mo't nga agtaray, maturugak. Maminsan man lang ti sao nanang. Talaga saan ngagpampanunod na jakabsat ko? Apay nga imbang na kayo dito eh. Amo namat nga adu kami ngagkakabalay. Awan lugar nyo dito na lang. Sa anak mo't apasalsali, agpaigidaklaan. Kahit asino ngayon tag na ijabalay yun o panawan nyo. Payam, aga-agaw dagi jay, hinagaw dati balay ka. Adayamot mga agaw iti balay yun. Awan, kabaw yun la dayta. Sa anak nga kabaw, puno maut nga danang agaw iti balay ka. Awan babayin da, trespassing tararamidan da. Asino ayo dagita? Tayo nakpapanawan ida. Pinapanaw ko idan, inaldaw apapanawag, ngamnatangkan ti ulo da. Asino daya? Dagi jaya marabutit nagaduda. Ina, sumrumanan ti kabaw yaw. Ultimo marabutik, kaapayaw. Nagaduda nga raod, makarengreng da pa'y mat nga raod, kan ibusan dati taraon ko ijay balay. Sige, tekan kayo ti pusa yaw. Tapno abugan da dagi dyan yung marabot. Ayawan, jak kaya ti pusa, manjak. Anya? Agnaud ako dito'y balayaw, jak kaya atin ti agaway. Na. Ay na. Robiing. Kumanan tapay laag ni Nalang. No apay mat ngamin a pinaturog mo diti balay aya. Katamom lang arudan a makarengreng no rabi. Nalang! Gusto man dadang! Maturog kayong ganay! Rabiu na yan! Engka nawahan. Unay mo ti kastuyan. Wag, mabit man lang. Nalang, mangan kayon. Dadapapanan tayo. Sa dinungay anak ko. Basta dadapapanan tayo. Intayo agpasya. Wag, Mangan tayo itinginginaan na restaurant. wag, Di katangan na itistipin ko wag, alala. Mangan kayo nga ruday. Darasin nyo tagngal-ngal. Tanay, mataktakak una yan. Ala, sumrek kayon. Ay manjak! Jak kayat ditawi. Apay nga inyag jak ditawi. Saan ko nabalay daytawi? Tatinakaw dangarudan daytawi. Sino ay tagyan dito? No diyo pag naidan, Manjak nga raw. didak pagpungtutan. Ha? San kumaratangkin ti ulo niya? Tapno na siya at kayo kanya. Uwan. San kayo arum-rumor dito balayo? Nalawag. Uwan. Nalawag anak ko. Sige, tayo nakagtrabaho. Di kayo mapmapan ijay balay. Tamakapuyat kayo. Makarengreng kayo dyan. Uwan. Uwan anak ko. Sige, mapana ko. Ulitan. Di kayo rum-rumor dito balayo, ah. Uwan anak ko. Umayak man. Ni, da kayo manan, ay napumanaw kayon, sakbay makita na kayo ti asawak nanang. Amangan noan niya pa'y ti maaramid na kada kayo. Umayak nga raw. Lakay, adda ni nanang. Anyat gagara naman na ya. Diyak mo. Umay mo kasarita. Apay nga da kayo man na ya. Umayak nga ron mat makilamay. Awan na tayo ditoy. Di tabalay ti kaaruba ti papanan nyo. Tadalam lamayan da dita. Sana dito'y aya. Kunadaan na tayo ti asawam. Ha? Hay, papanawam day tay inamhay me. Amangan numalipatak bakit ti kasangsangok kat malaw anak. Nanang, agawid kayon. Apay aya, pagawitan dak. Kat makikarubak nga ron mat.
Awan na siya iti na ayaw. Basta umayak, papanawan dak. Anyang klase yung anak. Awan utang yung anay mga nakam. Nala. Sumrot kayo harod. Ingkayag kape. Ay, me. Pagawid at tumatlayan itong damdama bakit? Apay adi mo pa'y lapagawidan ni Nanang. Malaman, di mo ko na apaturugam dito'y balay. Baybay ama maturog dito'y balay bakit? Tada na panunot ko. Dintuman ang pakaturugan no Rabi. Kumanantan tumanen. Ano santan? Basta bay antang agnaed dito'y balay. Tada na panunot ko. Tangay dinan kaya ti agnaed ijay balay na. Ila ko kundayay. Anya? Wen. Asino ti mairanod? Datamit lang. Sana ya? Ha? Sige, makamu ka. Ngam imbag no saan nga umapal di kabsat mo. Bayam nga umapal. Awan mo ti maaramidan na. Tasyak ti inauna kada kami nga agkabsat. At nakabsat mo. Katsyak na ita. Rombang lang nga agudwata iti mapaglakwam iti balay. Kansular ni Nanang. Siyak ti inauna. Adda kanyak ti pangedden no ibingayan ka wano saan. Nanang, da kayo tagsaw. Bingayin nyo ti mapaglakwan iti balayo. Ay, yakam mo na ita. Inagaw damutan kanya. Apay ko mga ilakok pa ilaangay. Ilaklako nga rod ni Manong Jaime. O may dabayadan ng nubigat. Ay, yakam mo na ita. Urayawan balay kaun. Basta dapakiturugak. Ayusin. Awan bibiyang ninanang iti dayjay. Siyak tinangitalkan na iti amin. Iso adi ka makibiyang ditoy. Urayim ka di nga ikan kadamian. Sana kasta aman mandaran nakit din. Asino ka kumaamang manmandar kanyak? Basta jak ipalubos nga awan bingay ko. Masapol nga agudwata iti kwarta. Ne. Ni manang ano rin kaya kalkal iti basura. Manang ano rin. Sino kay tayan? Di ngay into nga kasinsin mo. Si kanintang. Ay, kunaktupay kita sika. Angam, sino kay tayan? Ni into nga kasinsin mo manang. Ay, anyat pitpirutom di taya. Plastik atay lakok man. Awan makanan. Awan pa'y balay kaun. Awan anak kau. Awan badaw. Awan chinilas kau. Awan namin nun. Ay sus, nabangsit day ta. Ay, ala, umay kan. Tagawid tayo sa balay. Pakanan ka. Ay, anyamot day ta nga aramidam manang. Umay kan, la. Yawid na. Ikaw na. Agnaid ka ni sa balay no kayat mao. Ay, kayat ko Yawid na gayam. Kayat ko Kayat ko launday. Apay aya nga ipilit mo ti makibingay iti kwarta. Kat awan mo't karbungam iti dayjay. Dakkel ti karbangak. Taanak-nak mo ni Nanang. Itad mo matipan nakabingay ko Kukwak lang dayjay. Awan bibiyang mo iti dayjay. Adda! Ala huston, pagsasaritaan tayo anaimbag taytoy. Ayawan! Jak kayat abumingay day ta katao. Siyak takin kukwa iti dayjay. Agong kagidya kamsat! Oh. Gamrod! Ha! Agpulukan to iti kastar aramidan! Ala huston, tapno awan tiriri.
Agudwa kayo laangan. Oh. Dayta ti solusyon iti dayta. Tulog na, Nonong. Tulog na. Tulog na, Nonong. Ay, umay ka, tabangan tayaw. Manang, agsang-sangit ka manan. Kailiw ko nagiti anak ko. Alagip ko, iniaw-awir kita. No aglampay na, kanta kita. Isalak kita. Masuswag kita. No mabisin na, ikaw kita. Tikusa kita. No agtaray na, kat mainong mamda. Panguna kita. Ay, wag kita. Sano itirami ay, ara ko makita. Kailiw ko ina. Manang, Kaya't ko ina ngaw-awiran. awanan na kita nga inaw-awir mo ide, manang. Na nagbalinda na gamrod. Managim bubukod ta. Kwarta lati adda iti ulo na. Di daman la mapanunod ti ado a sakripisyom idi ubing dapay. Tanumapan ka ije balay da. Habugan da ka, akas laman no. Kaya't ko ina ngaw-awiran. Awanan, saan da ka napagan ano? Nga bala, sana balay, tadaak maat kasinsain. Saan ka abaybayan? Sika nga rutan daw awira kasinsain. Ay, tulog na, lulo. Tulog na. Tulog na. Maasya na kiti da ito ya kasinsin ka. Tulog na. Iswa siya timang puno. Iti pagkukurangan dagiti anak na kenkuana. Mapana ko nintaong. Nay, ay papanamanang. Nagsapapailaan papananyo aya. Hinak mang opisina. Ha? Kaya kaya't timala daw. Amangan numaunaan dak. Awan matrabahwa kun nuag ladaw-ladaw Ay namanang. Di ka manan mapanitayan dagiti basura. Ang mga nukumaro ti uyik mao. Sensitibo tayon kadagita. Tababakit kandala kay tayaon manang. Ay na, napigsa ti resistensya. Diyak to payagsaksak ay. Awan sakit ka Ibagbaga na lang kabawak. Ngam saan? Awan ba't sakit ko kabaw? Ngam ibagbaga nakit din nga kano sakit ko akasta. Ay, talaga ka day arumor ka manang. Wala. Supay ti mapaglakwa iti kalkala nga basura. Intanto ang siyapeng. Ilibre ka, maning. Ay, manang. Natayon ni Manong Maneng. Siyak ni Intong. Kaduan maut. Intong kunak maut. Ayawan. Ay, tulang ka kayam. At napidot ko ije basuraan kasinsin. Kita mo. Sing-sing kan kwintas mo dagita mo. Aguray ka. Saan sa matasinsinan nga alahas na kita? Imbalang da ije basuraan. Pinidot ko sayang. Sigurado ka nga imbalang damanang? Wun nga road, kita nadadaal, napugsat da ito'y kwintas.
naputod mo't daytoy singsing. Natadaol nga paisaw. Ay nga intanto ipakita iti pawn shop da kita. Takas ladakkel mo't tibalor da kita nga alahas, manang. Makita yung manang. Nabalor da kiti alahas, anapido tiyaw. Alay, nagadon a kwarta tinaglakwan ta kasinsay. Una, adanton pagpaagas mo, manang. Awan sakit ka. Awan ti rumbang agasak. Nitid ko na itakadagiti anak ka takaasid Anya? Saan manang? Inaguman da nga rudan ti sanikom nga inada. Kan saan da ka napagan ano? Awan utang daan na imbagan nakam. Ay sana. Di mo pagsawan dagiti anak ko iti kasta. Tadakil ti utang ko na imbaga nakam kadakwada. Kano awan da? Awanak kumamot dito'y lubaw. Iso nga gyaman nakadakwada. Jesus, baliktad manang. Iso dati rumbeng nga gyaman ken ka. Tanuawan ka. Saan da, ana itao? Basta, itad ko na ita kwarta kadakwada. Periyaw. Ay, kwa, kastoy langan manang. Agparamid ta iti store. Tagistor ka. Kayat mau? Ha? Wen, ken saan labas ta store? Agparamid ta iti uray basit a balay mau. Ngam, siminta daw. Tapno na tibkar. Balay nga da store na. Ay katuan na. Ngam awan mo't dagak apagpatakderak. Ay katikan ka iti uray basit aluti ah. Tay pagpatakderam lang iti balay ka ni store mau. Kayat mau? Wala. Kayat ko na ita. Eme, tulungan nak. Ilumang nak. Apayan na kay. Naginom kami iti balay ti kumpare. Kat nagapa kami iti kasinsin na. Kat nalaw anak bakit? Anya? Kat? Isutin mo na. Dinipinsa lang ti pagik. Tsaking kagara ti palang bugbugugin ko na. Intaray ta ni hospital. Tanapukaw na ti puot na. Anya? Anya ka magtanlakay? Apayakas tamot kang tararamitam. Agpada kay lay jakabsat mo. Awang pa'y limpyo kada kayo mat. Manugal jakabsat mo kat si kamat mamartag ka. Diyak ti mabalod bakit? Tulungan ako ma. Takunada nga idarumda. Nukas na. Indarumda ka, kabagis? Uy kabagis. Iso ka sa pulak ti dakkalagatan. Para iti kasok. Agpautang ka man. Kinapudno na kabagis. Problemak ti pagnaedan mi itan. Tanaila ko kung ti balay kan lote mi. Anya? Nukas na. Kapilitan nga rudmutan nga ilakok ti balay kan lote mi kini bakit? Adda ka di ammom abayar kabagis? Ada. Diyan ang gatang iti solar kan balay mi, kabagis. Tulungan ka nga aglako dito store mau. Taimba daw dagiti customer mau. Wan nga raod kasinsing. Imado nga mi na dagiti suke manang. Si kagame hindi kaunaan ang nag-store dito yabanda. Wan nga raod. Katagyaman akan kakasinsin. Kapoy ti kanayo na panang tultulong mo kanya. Ay na, di mo panunutan na ita. Maragsakan na klaang. Saan kaunayan naman naglilipat manang. Wan. Mayat jayin resita da nga agas kanyak. Kaslapimig sa akpayaan. Basta ituloy mo ti agtumari ti agas mo manang. Di mo liwayan ti agtumar. Wan intong. Agyaman akmanaan. Uncle! Uncle Intong! Ah. Nanang! Adda kayo! Ha? Umay kami mananggal. Nanang! Nanang! Dagiti anak mo, dagi jay manang. May kami man! Ay na.
Ay, ada nagitipat-pat gakunay nga anak ko. Ay, nahain tapas na kanida kasinsain. Kailiw ta kayo, nanang. Nanang ko. Pakawanan da ko ma. Nung tinangtangsitan kayo, iti kalabers. Ay na, anak ko yan. Di ulam mo, no kasano ti iliw ko kada kayo. Ipatpatag kayo unay. Pakawanan nak, nanang. Ngamin, kaslasaan nga ina, tinangibilang kada kayo iti kalabes. Ipatpatag kayo, nanang. Ipatpatag kayo mo, anak ko. Ay, ayan nagiti asawa yung ay, kandag iti apo ko. Adana di tarwan, anang. Mabayin lang mo munang. Ay, pastrakan nyo ita. Ayaban nyo ita. Takayat ko mo't amara ko pinaamin. Nukasta, awan balayahon anak ko. Awanan, nanang. Nalakomin. Isong agab-abang kami iti pag naadan mi, nanang. Ay na, nakakaasi kayo mo't anak ko. Ngamno kayat yaw. Umay kayo ang naad dito'y balay ko. Kanadaistor ko dito, Saan na nanang? Tasan tayo nga umanay di tabalayo. No, agnag kami dito eh. Budno day ta, nanang. Kan, mabain kami unayan kada kayo. Imbes ada kami timang tulong kada kayo, bayat ti panagbakit yo. Saan? Takas jay met ngamin tinararamid mi iti kalabas. Anak ko. Di ka madanagan, nanang. Takanayunan minti umaymang sarungkar kada kayo dito eh. Ngamno kayat jungat. Sumurot kayon kada kami iti dagos mi. Ay na, saanan. Tadyak mapanawan to'y istur ko. Umay kayo lata sumarungkar dito, anak ko. Uwan, nanang. Biyag ti tao. Okay, tanya ti planong itaading ko. Saan ka pa yung nagtrabaho? Kuamanong, panggap ko kumati agsubli di syudad. Agsubli ako may tisigod na trabaho. Ay kat nasayat dahi ta planom. Hanggang asino nga iti mga iwan iti anak mo no bilang. Dayta nga ro ti parikot ko, manong. Kasaritak to ni nanang nanyat ko nana. Numayat ang mga iwan iti anak ko, agsubli ak iti sigod na trabaho. Una, pauitan tula itan iti kwartada. Nukasta ti planom ita. Sigay, mayatak ang mga iwan iti anak mo, Mika. Agyaman ako unay nanang. Ngam ikarem, nga ipaay mo amin akasapulan day ta anak mo. Kan siyempre, kasamatan kanyak ang mga iwan. Ha? Uwan nanang, di kay madanagan. Ipaay ko amin ang kasapulan nyo. Nasaya at nukasta. Kan may sa, ikarem, adimon sublian ti kayan ayat mo. Awan serbi na ti kasya alalaki. Kita amita. Naganak ka, ngampulos ngawan intulong nakan ka. Ni ultimo umay sumarungkar, awan. Uwan nga rod nanang. Di kay madanagan. Namimpinsanan ang napunas ti panagayat ko kan ni Lloyd. Gapoy ti sana nasaya at ngay nararamid na. Iso ati anak ko laang ti pampanunota kita. Welcome back, Mika. Nasaya at nagsubli ka dito yung syudad. Wen friend, tamasayangan anak mo titi trabaho no bilang laang. Aywan sayang at talaga. Aywan gayam. Asino nga iti mga aywan iti anak mo ita? Ay, asino pa'y kumangay. Ninanang ko Isulaang mo tinawaya ang mabalin ang mga awir iti anak ko. Kasta ka di?
Ay na, day tamot ti pagsayaatan na. No adda pa'y laang tinaganak akatulungam. Iso anagasat ka. Taadda pa'y laang ninanang yu at tumultulong kada kayo. Ngam para kanyak. Naidumduman ni nanang. Ngamin sa bali. Kas ko maita. Imanugot nga aywanan na ti anak ko. Ngam adamat kondisyon na. Masapol ka nung nga ikakiti kwarta iti binulan. Anya? Uwan, Lisa. Sana libre ti panangaywan na iti anak ko. No ti daddo mga inak at urayan dalaang no adda maitid kadakwada. Sa bali ni nanang ko. Makapungtut pa no kasdi nga awan maitid ko a kwarta. Anto iti kwarta yun, nanang. Nangipawit ni Mika iti kalman. Ang italang inyag ko. Ha? Manungay dayta? 4,000, nanang. Alawan siya lang daytoy. Saan kayo matan agumatang iti diaper kan gatas ni baby? Tadamot impawit na. Ito na. Anya? Oo, na yan day di babae. Apay a 4,000 lang timpawit na. Nanang. Ha? No kastamot lang. Agawid lang ang dito'y balay. Umikatan iti trabaho na. Taisaw ti mga iwan iti anak na. Nanang, apay ka di akasta kayo. Amuyo mo't akasubsubli lang ni Mika iti trabaho na. Kan may sa, awan mo't paggastusan nyo dito'y balay, tapno kurangin nyo na ita. Awagam ni Mika. Ibagam kan kwa na akurang timpawit na. Ha? Adda utang ko anasken abayada. Iso anasken anayunan naman tipawit na. Hello, Manong Kevin. Siyak daytaw, Mika. Nanang, kumusta kayo? Apay akurang timpawit mo a kwarta? Apay a 4,000 lang? Imbagak matkan ka, nga dautang ko anasken abayadak. Lungko dayjay. Ha? Nukas tamat lang akurang-kurang ti ipawit mau. Agawid kalangan, tasikan ti mga iwan iti anak mau. Nanang, apay akasta kay matan. Sige, inton sumaro no. Nayunak ton ti ipawit ko. Day talaang tinaipawit ko ita. Takasubsublikat nga ron iti trabaho. Maawatan niyo ko, mama. Ha? Kunaklakit day no adda ka makatulong kanyak. Saan mo't gayam? Nanang, Nakasaritak ni Kevin iti kalman. Isungay mayak dito ita, takayat kakasarita, Helen. Ha? May papanitian niya, Manong Julio? Di mo kumamot ung tante anak mo, gapulang iti kwarta. Unay kamutan. Ha? Panunutom kumamot nga iso nga danimi kay jay syudad nga agtrab-trabaho, ta para ka na kayo iti apukom. Apay nalakatag sa apul iti kwarta. Di kagsaw iti kastamanaw. Gaputasakbay anapan ijay syudad ni Mika. Nagsaritaan men ti may papan itigatad anas ken nga ipawit na kanya. Nakapungtutak ta 4,000 lang timpawit na. Aniya. Apukom day tayo ay wanam. Ang dawatam iti dakalagatan di anak mo. Aniya kamutan. Kasla di mo anak ni Mika iti kastang kararamidan. Ha! Sardangan nakmanaw. Awan ammom iti anyaman ang nagsaritaan may. Isu asaan kakuman ang makibiyang. tatang, nakitak da lola. Kadwan na ti anak nan ti Mika. Naggapuday di balay daan ti ising. Ije ngay pagayayaman da iti baraha. Anya? Ay sige anak ko. Tainak tuman kasarita ni Lola. Apay nakapulis ka, Mika. Papanam katrabiin. Mapanak ije palengke, Lisa. Adda ngamin nagaplaya ka restaurant ijay. Agserba kiti makan. Aging galaang matita alas 11 ti rabii. Anya, ay unay kan. Kasla saan kamutin ang mabambanog iti kastangar aramidam, friend. Mabambanugak mat, friend, ngam kasapulan. No ti sweldok lang iti pagtrab-trabahuan ta tinam na maek, kurang at talaga. Anya, Ayos lang ko man no sana kas din ni nanang. Ngam no kurang ti ipawit ko. Agungat mat. ngam panunutam kumamot ti salunat mo.
Sikat tinakakaan sinubilang laang. Agasam day na, mapuyat ka. Manulaang nga oras ti pan naturog mo. Agriing ka manin ama sa painton bigat, tapno mapan agtrabaho. Ay na friend, di mo matparigatan ti bagim At ni Mika ijay syudad nga agtrab-trabaho para kada kayo nanang. Ang amanya aramidan nyo. Agsaysayang kayo lang iti kwarta. Na, anya ka din day tangay bagbag amanak ka. Awan ba't dakas ngar aramida ka? Di kayo naglibak nanang ha. Ada nakakita kada kayo akanayon kayo amapan ijay sugalan. Saan la amay sa hunudwa a tao tinakaidanon kanya. Anya, Panunutan nyo kumamot ti rigat ni Mika ijay syudad. Di namot pidpidutan ti kwarta nga ipawpawit na kada kayo. Nukurang ti maipawit na, nagaduti sa uyo. Awan pa'y pakibiyangan nyo numasayar ti rik na ti padayo a tao. Gapo iti panagsasauyo. ha? Pangasiyo kumamot nanang. Sardangan yon ti panagsugsugal nyo. Ikuy-kuyog yo pa iti apu ko yo ijay sugalan. Isardang yon dahi tangar aramidan nyo. Hello, Manong? Siyak day to'y, Mika. Imayak la nakiawag dito'y ayandamanong Ay, kumusta kayo mo nanang? Awan niya, manon alawas tinapalabas. Aping awan pa'y lang ti kwarta nga ipawit mo. Ha? Kasapulak ti kwarta. At dapay utang kaw ide istor anas ka na bayada. Daya par tinutang ka. Anya? Aping imutang kayo katadumot di diaper nga impawit ko. Adaw, ngum ka na yun mat ngagsukat ti anak mo. No adaw ti reklamaw, agawid kalangan. Tasikan ti mga iwan iti anak mo. Nawatam. Sige, nanang. Inton bigat, ipawit ko amin na sweldok. Alaan yung tulatan ka ni Manong Kevin. Oh, apay kasta ti lang Mika. Kasla na unag ti pampanunutam. Pampanunutak lang amin ti kasasaad ko ita. Nakasaritak ni nanang iti cellphone. Kwarta man ang di ibagbagana. Dinakman la sinaludsod no kumusta ak dito eh. No kumusta ti trabaho. Basta kwarta laang tinapatagkan ko na. Anya? Sipod paya. Jak narik na ti panagayat kan pamatag ti maysa nga ina. Ngamin, tila napatagkan ko anak at ti mayawatan iti kwarta. Anya ngay nga rod, friend. Sapay lang kumata dumtang to ti gundaway ama kaamiris ti inayo. Sapay lang kuma. Saan ka mapukawan itinamnama, friend? Maamiris nanto dayta. Hello, Manong? Hello din ko. Kumusta ka matan dito syudad? Ayos lang, Manong. Da kayo, kumusta kayo? Kumusta ti anak ko? Mapanda ka di ka ni nanang di tabalayo? Ayos kami lang. Awan, umay naman dito itong galawan aramida ni nanang. Ay, uwang gayam. Sa dino ka di ti pangigasgastusan ni nanang iti kwartang ipawpawit ko. Adda ka di gatgatangan na nga arwatan da. Wala din ko. Damat. Nasayat nga rod no kasta. Sige, baliwan tanto tagsarita. At dapay napatag nga ramidak. Aramida? Nalpasan ti oras ti trabaho. Sana ya? Uwan Manong. Ngam, at dapay naskan nga ramidak. Apay di mo impakaam mo iti kapsat mong agtrab-trabaho ka iti rabi eh. Ay na friend, imbagam ko iti kasta, ibaga na mo't iti inayo, tapno maamuan na. Ay, saanan anaskan, friend. Uray maamuan nang agtrab-trabaho ak iti rabi eh. Awan bibiyang ni nanang kanyak. Maragsakan kiti Anya, ay, unay mo't tanday na klase ti ina. Iso nagasat ka, tasana kasi ti inak ti inam, Lisa. Apalan ka nga ron. Kanayon da ka akumustaan dagiti naganak mo nga ure adan pamilyam. Angam siyak, umawag dalaang no kasapulan dati kwarta. Ay, numabalin la kumaagudwa ak ti bagik, inaramid kon. Tapno dakkel agatad ti mayawat ko iti inak.
Barang maapresyar na matyar aramidag. Gayam, kumusta matten ti anak mo dyan syudad, Helaine? Ha? Ay kat nasaya at lata manong dayay. Agtrab-trabaho lata. Kasta. Kumusta nga iti panagipaw-pawit na iti kwartaken ka? Awan mo't parikaw. Gaputa ipawit na mo't tigatad ngay bagakan ko na. Kasta. Idi na minsan nga imawag ni Joyce. Nakunana napanda kanon nangan iti restaurant nga asideg iti palingkay. Idi kwan. Saan daanam namaan animi ka tinagi-serve iti makan kadakwada? Ha? Makan ko nam. Kat no ijay opisina ti pagtrab-trabahuan ni Mika. No, iti aldaw. Ngam no iti rabi ay agtrab-trabaho iti panganan akas sideline na. Nakuna ni Joyce. Ta sinaludsod na ti kasinsin na no apay anasken nga agtrabaho iti rabi ay. Amaw, no anya tinsungbat na. Anya, Tapno isupay ka no nga inayon na nga ipawit na ken ka. Tapno lang awan mangeg na asao manipod ken ka. anya. Isu a panunutan ti rigrigat ni Mika ijay syudad. Ang mga no ti amom ket nanamay ti biyag na ijay. Saan? Anya. Nasaya ata si Mang Putkan, Lisa. Apay akas tamutin tila nga, Mika. Agkakapsutak nga rod. Maulawak. Awagak ko man ni manong kung jak makabangon. Jak maala tinaka-charge sa cellphone ko iji kusina. Anya. Ay na, ang mga no na alam mo day tayo tinalabas apa nagpuypuyat mo. Maulaw. Mano lang ang ngamin nga oras titurog mo tunggal rabi eh. Mabit lang ang mangisaganak iti makan apag sangwan ta. Mika? Mika? Ha? Kalaat mo tin anagulimak. Ha? Ala, napukaw nan samot tin tipuot na. Hello, ading ko. Hello, Manong. Siya daytoy. Nilis agayam ni Mika. Ha? Manong, ada kami dito ospital ita. Inyag mi ni Mika ditoy. Gaputa kila at matin anapukaw ti puot na. Anya? Umay kayo kumamanong. Tapno mabantayan yung mat ni Mika. O sige, Lisa. Mapanak ijay ang dananang itamat lang. Ipakaamok na ita na pasamak. Mika, ading ko. Ada kamin. Kumusta kan? Nasaya at matlat tamanong. Iso na lang tagakapsutak. Ti anak ko nga'y. Di ka mandanagan iti anak mo. Ada ka ni Uncle Julio. Imbati mi kan kwa na. Kasta ka di. Mika anak ko. Kumusta ti Riknam? Nana. Ay, Mika anak ko. Apaya di mo man laing pagbaga ka na kami nga babusum at gaya man ti bagim iti katratrabahom. No di da ka nakita ni Joyce, di mi pa'y namuan. Nanang. Inlimad ko ti amin. Gaputa jak kayat nga ibaga ti tao ang nakakaasiak. Inaramid ko amin dayjay para kada kayo. Tapnodak kalagatan ti maipawit ko kada kayo. Tapno awan mangag ko nga kakasakit na sarita manipod kada kayo. Mika anak ko, pakawanan na ko ma. Amo kabasol ko amin na ito'y. Kapo iti kinamanaging bubukod ko. Akwarta lang ti mangipapay itirang sa kanya. Diyak man la pinanunot ti salunat mo, anak ko. Nanang. Pagawanan na. Katika rin. Sulnitak ti ado ang nagkurangakan ka, anak ko. Ala, umay kan, tatulungan ka, bumangon ako, tapno makapangangkan. Kabaalak ti bumangon, nanang. Napigsa akon. Mika, anak ko,
Bayan na kuma mga sikasukan ka. Awanan kwartak nga itid ko kada kayo. Ha? Sa anak mo't nga agdaw-dawat iti kwarta anak ko. At daman wano awan. Saanan anapatag dayta. Bay anak ko maamang sulnit iti nagkurangakan ka kasinam. Nanang, Nakasaganak ang mga ramid iti amin. Para kan ka anak ko. Katsapay ko mata mapakawanak iti nagbasulak. nanang, nabayagan ang napakawan kayo. Gapo tay patpatag kayo unay.